tutvustab . Tahtsin ennast esitada aasta emaks, läksin komisjoni ette, tegin ennast kenaks. Ütlesin, et ema olen olnud pikka aega, kui tädi seal laua taga lõikas nagu saega. Mis nimi? Kui vana? Mitu last ja kellega? Ühed tegin sellega ja teised tegin tollega. Kolm on poisid, viis on plikad, isa tõiden põhja. Võtsin lapsed kaasa ja kolisime puhja. Lehmi on mul kolm, kitsi aga kuus. Linna elus siieni on sitamaitse suus. Ise künnan põldu, keeran traktori, roolid on tasuta, taksud, renni ja kooli. Pärus on mul kolmikud Maret, Siiri ja Sandra. Süles ei jaksagi neid enam kanda. Palusin, et appi tuleks naabri Jüri, aga niisama tulla Jüri polnud huvi. Jüri tahtis panna kohe leivad ühte kappi, aga ega ma siis sellepärast kutsun seda appi. Ütlesin, et maksan talle 3 eurot tunnis kahe päeva pärast. Jüril oli küll sellest pullist. Ta ei teadvalt edagi, kes oleks minust lihtsam. Kolmikute hoius sunni töögi on lihtsam. Tõepoolest, mul lapsukesed olid olnud armutud. Jüri oli kistud ülemi karvutuks. Jüri küsis, kas ma olen hoidnud lapsi näljas. Tema kehas oli hammust tükke välja. Ja taiga! Kaula!